Кӏэ пытщэжу щытмэ, щӏэныгъэр, дин щӏэныгъэр, дуней щӏэныгъэм хэбгъэзэрыхь хъуну. Дин щӏэныгъэр Аллахь Тэхьэлэм папщӏэ къабзэу зэбгъэщӏэн хуей. Яни мыр зэзгъэщӏэнси, цӏыхум зыгуэркӏэ сакъыхэщынщ. Мыр зэзгъэщӏэнси, сэ сщӏэ цӏыхум нэхъ пщӏэ къысхуащӏын. Цӏыхум си цӏэ нэхъ яхэӏуэнщ жыпӏэу, ауэдэ уигу къэкӏыххэнкӏэ ӏэмал иӏэххэ. Ауэдэ къэкӏыу щыту щытмэ, гуэныхь хъунура а фӏыкӏэ узыщыгугъыр? Атӏэ уи гум илъын хуейр Аллахь Тэхьэлэм къыдита диныр тэмэму згъэзэщӏэн папщӏэ, ара сэ мыр щӏызэзгъащӏэр жыпӏэу, мис ауэдэ нет уиӏэу. Упэрыхьу щытмэ, мис ар Алыхьым щхьа мэхъу жаӏэ. Мис абы уришэжьэн хуей. Армырауэ щытмэ, нэгъуэщӏ хъуну щӏэныгъэр. Щӏэныгъэр тхьэшынагъэ къызыхэкӏыращ жаӏэ. Тхьэшынагъэ къыхэмыкӏыу щытмэ, ар щӏэныгъэ. Зы щӏэныгъэлӏ гуэрым жи зы гъунэгъу и акъылыр зытемыту ауэдэ гъунэгъу гуэр иӏэт. Я гъунэгъу къекӏуэкӏа иужькӏэ жи щӏэныгъэлӏым и тхылъхэм хэст жи щыгъуэ ауэдэу къилъагъут. И нэхэр иригъэзэшыжа, и нэхэм щӏэӏуэтыхьу ныщӏэрэ и здыщӏэсри кӏыфӏу мис ауэдэу щытти, зи акъыл мытэмэмыр абы къеплъыхукӏэ фӏэгуэныхь хъут жи мо. Тхьэмыщкӏэр жиӏэт жи. Мыбы бэлыхьу зытрилъхьэжыр жери. Зы махуэ гуэрым мо щӏэныгъэлӏыр щӏэмысу жи, зыкъригъэхьэлӏэри жи. И тхылъу хъуар къыщӏихри игъэсащ жи мо. Арати, щӏэныгъэлӏыр къэкӏуэжщ абыжми, йоплъри, щыӏэжым тхылъхэр. Мори къекӏуэкӏауэ щытщ. Узгъэтыншыжащ, жиӏащ. А? Уи псэм жьы тезгъэхужащ, жери, узгъэунащ, жери. Сыт пщӏар, уи тхылъхэр пхуэзгъэсащ, жиӏащ. Нтӏэ хьэ бгъэса, зыбгъэунэхъуа? Сыт щыжиӏэм, а тхылъ къомым жиӏащ абы къыхэпхыну зыхуей цӏыху тэмэму, Тхьэм ущышыным зэуэдэу дунейм тет, ара абы псоми къыбжаӏэр, жиӏащ. Аращ, жиӏащ. Нтӏэ ар къыбгурыӏуауэ щытмэ, абы тети аращ, жиӏащ, нэгъуэщӏ зыри ухуей. Мис ар, ар пэжт абы жиӏэр. Кӏуэ тхылъыр бгъэсын хуейкъым абы щхьэкӏэ, ауэ абы ухуишэн хуей а щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтмэ, ауэ зэхэпхмэ, ауэ зэджэм, абы ухуимышэу щытмэ, зыри мыхьэнэ имыӏэура. Адэкӏэ щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыфын папщӏэ мы дунейм цӏыхухэр зыдихьэх хабзэ ӏуэху мыфэмыцхэм, ӏуэху мыхьэнэншэ. Мис иджысту щӏалэгъуалэ нэхъ сыт нэхъ зыдихьэх? Машинэ жаӏэн, нэгъуэщӏ жаӏэн зэщэ. Машинэ къаӏэрыхьамэ, яхъуэжын, нэгъуэщӏ гуэркӏэ ягъэщӏэрэщӏэн, нэгъуэщӏын зэщэр. Абы и зэманыр ирагъэхьри йожьэж. Мис апхуэдэ ӏуэху мыфэмыцхэм, ӏуэху мыхьэнэншэхэм зэщэрэ захиӏэтыкӏыфу, нэхъ жыжьэ плъэуэ. Уеблэмэ дунейм зыхиӏэтыкӏрэ адэкӏэ ахърэтымкӏэ нэхъ плъэуэ мис апхуэдэу. Мис апхуэдэ гупсысэ хъуа иужькӏэ щӏыпӏэ нэсыфыну цӏыху. Мис абы теухуауэ щапхъэу къахьым щыщ Ибн Аббас, радиаллаху анху. Ибн Аббас иджыри щӏалэ цӏыкӏуу Езым и ныбжьэгъу куэду мис апхуэдэу щӏалэ цӏыкӏу гуэрым жриӏащ, накӏуэ жиӏащ мы сэхьабэ щыӏэхэм, дэ езыр щӏалэ цӏыкӏуу дунейм ехыжа, алейхи сэлату уэсселам. Ауэдэу бегъымбарым къыбгъэдэкӏыу куэд ӏей зригъэщӏэфакъым абы. Ауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏахэм щыщ, абы ищӏахэм щыщ зэхэзыхауэ, абы къыбгъэдэхауэ куэд ӏей щыӏэзи, накӏуи дегъаджэ, жиӏащ. Накӏуи зэдгъэгъащӏэ, мыр дымыгъэкӏуэд жери, мо щӏалэ цӏыкӏум сыт жиӏар и ныбжьэгъум? Модэ зы цӏыху щыӏэу, модэ зы сэхьаби щыӏэу, уэрэ сэрэ зыри къытхуейкъым, ахэм, ахэм зэфӏагъэкӏыфыну ӏуэхур. Жери жи, езыр нэгъуэщӏ ӏуэху иужь ихьэжащ, Ибн Аббас мобы иужь ихьащ я щӏэныгъэм. Яни хэт сыт бгъэдэлъми, къыбгъэдиху, уеблэмэ кӏуэрэ и бжэм темыуӏуэу жи щӏэныгъэлӏым. Къыщӏимыгъэкӏыу жи, атӏэ езыр зэман къуэкӏ хъуу щытмэ, сеупщӏынщ жиӏэу жи. А пшахъуэщӏым, апхуэдиз зи хуабагъым, щӏыпӏэ дей лъэныкъуэ дей тӏысти жи, щысти, къыщӏэкӏыхукӏэ щӏэныгъэлӏ. Къыщӏэкӏа иужькӏэ итӏанэ бгъэдыхьэти еупщӏт жи зыгуэр. Мис апхуэдэу абы тетурэ илъэс бжыгъэ дэкӏауэращ. Псоми япэ ищыжри ежьэжа. Уеблэмэ а сэхьабэ нэхъ ин дыдэхэм хагъэтӏысхьу, абыхэм яхэс чэнджэщ кърахьэлӏэу. Мис ауэдэу щыта, ауэдэу хъуа Ибн Аббас, радиаллаху анху. Адэкӏэ щӏэныгъэ къэзыгъэхъулӏэнухэм щыщ зэгъэщӏэн хуей, зэгукӏэ зэгъэщӏэн хуей. Мис дэрсыр щӏэддзэу щытмэ, Алыхьым жиӏэу щытмэ, мис а жытӏар пхузэгъащӏ. И псори пхузэмыгъащӏэу щытмикӏи, и купщӏэ дыдэр зэбгъэщӏэф, мис абы иужь уитын хуей. Ани зомыгъэщӏауэ щытмэ, щӏэныгъэм зыри мыхьэнэ иӏэ тхылъымпӏэм иту къэнэжынура. Аль-Имам Аль-Гъэзали и хъыбархэм щыщ иджырикӏэ еджэн щыщӏидзахэм щыгъуэ и тхылъхэр иӏыгъыу жи. Гъуэгу тет щӏыпӏэ ежьауи. Гъуэгу зытетым мис а гъуэгум фыщӏэбанэу тетхэм щыщ гуэр кърихьэлӏэри трихащ иӏыгъыу хъуа, и тхылъи и нэгъуэщӏи. Арати, ахъши нэгъуэщӏи сӏыгъыу хъуар фызот, ауэ мо тхылъ тӏэкӏур къызэфтыж, жиӏащ Гъэзали. Сыт тхылъыр зэрыпщӏынур? Жиӏам, а тхылъыр симыӏэу щытмэ, сэ зыри сриӏыскъым, зыщӏэр, абы си щӏэныгъэхэр итщ, жиӏащ. Арати, моуэ къыщыдыхьэшхащ бандэм я главар жыхуэпӏэр. Ара, жиӏащ, мыхьэнэ уиӏэр аращ, ара уиӏэр, жиӏащ. Уи щхьэм имыту щытмэ, сыт мыхьэнэ уиӏэр, жиӏащ. А? Мы тхылъым итыр а уи щхьэм имыту щытмэ, зыри къикӏкъым, жери къыщыдыхьэшхащ. Мис абдей тхьэ сӏуащ Имам Аль-Гъэзали. Сызэджэу хъуар гукӏэ зэзгъэщӏэнщ, жери. Гукӏэ зэзгъэщӏэнщ, жери. Мис итӏанэ жыпӏэ щынэсыфар икӏи. Ара Имам Шафи щӏыжиӏэр, дэнэ сымыкӏуэми, щӏэныгъэр си гъусэщ. Унэм сыщӏэсми, щӏэныгъэр си гъусэщ. Бэзэрым сытетми, щӏэныгъэр си гъусэщ. Къригъэкӏыр а си гум илъщ жиӏэурэ, яни зэзгъэщӏащ. Ибн Хьэзм жери щыӏа нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэр. Мис абы, мис апхуэдэу зы мыфэмыц гуэр къэхъущ, абыжми фитнэ гуэр къэхъури и тхылъхэр ягъэсауэ щыта зэман гуэр. Мис абы щыгъуэ жиӏэу щыта абы итхыжахэм щыщ тхылъымпӏэр бгъэсауэ щыту щытмикӏи сэ сыкъэнащ. Абы итыр си гуми илъщ, си гум итщ. Дэнэ сыкӏуэми си гъусэнущ, уеблэмэ сылӏэми си гъусэу щӏалъхьэжынущ, жери. Аращ. Мыдкӏэ щӏэныгъэм теухуауэ узыхуэсакъын хуейхэм щыщ гъусэ ныбжьэгъур. Ныбжьэгъу тэмэм уигъэгушхуэу, адэкӏэ уеблэмэ узэдэжэ хуэдэу, хэт нэхъыбэ къищӏэн жиӏэу мис ауэдэу къыбгъэдэт гуэр уимыӏэу щытмэ, зыщӏыпӏи нэбгъэсыну. Ауэ апхуэмыдэу щытмэ къыбгъэдэтыр ухуэсакъын хуейуэра, ауэдэ къэгъуэтын хуейуэра, мис а щӏэныгъэм иужь итын. Ауэдэ уимыгъусэу щытмэ, зыщӏыпӏи унэсыну. Иужь дыдэу мыбдеж къыхэщыжыр ущеджэм и дежи, нэгъуэщӏым ебгъэ, нэгъуэщӏыр ебгъэджэжыфын хуэдэу, нэгъуэщӏым зыгуэр ебгъэщӏэжыфын хуэдэу, ауэдэу зэгъащӏэ жаӏэу щӏэныгъэ. Иджыпсту нобэ зэхэпхащ, ӏэджэ зэхэпха, хъыбар ӏэджэ зэхэпха, мокӏэ зэхэпха. Мис ар зэбломышу, нэгъуэщӏ сурэт гуэрым имыгъэуву, а зэрыжаӏам хуэдэу, тэмэму цӏыхум къыдэплъхьэжыфын хуэдэу, ауэдэу зэхэпха, ауэдэу къыбгурыӏуа. Мис абы унэсыфын хуей. Абы щытмэ цӏыху куэд щыӏэ, и щхьэм куэд илъу, куэди къиджауэ, куэди зэхихауэ, ауэ зыгуэр къыджеӏэ, жаӏэу щытмэ, зыри хужымыӏэу. Е мис нобэ иджыпсту зэхэпха хъыбар дыдэр иджыпсту къытхуэӏуэтэж жыпӏэу щытмэ, хузэмыгъэзэхуэжу ар, зэблэхуауэ, зыгуэрхэр пыхуауэ, зыгуэрхэр дэхуауэ, мис апхуэдэу фӏэкӏа жимыӏэу. Мис абы зегъэсэн хуей. Уеблэмэ щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏауэ жаӏэ, Аль-А'мэш и цӏэу. Абы езым хуэдэу зэщэрэ, езы здынэсам нэсауэ, езым и гупсысэм хуэдэу гупсысэу ауэдэ цӏыху игъуэттэкъым жи. Зы бжэн къищэхуащ жаӏэ. Зи мыхъуам бжэнымрэ сэрэ зыгуэру дызэгурыӏуэнщ жери. Бжэныр ирипхауэ зыгуэр еджэхукӏэ, ани иригъэджэж хуэдэ ищӏщ. Къыбгурыӏуа, жиӏэт жыхуэным. Абыкӏэ жиӏэну зыхуейр, ищӏэну зыхуейр, ани егъэджэкӏэм, нэгъуэщӏ зыгуэрым зэрыбгъэдалъхьэжым зригъэсэну хуейуэрат. Аращи, а ныбжьэгъу тэмэм умыгъуэту щытмэ, нэгъуэщӏ умыгъуэту щытмэ, бжэн зырыз къыбощэхури. Зывогъасэ. Нобэ тӏэкӏу дыхыхьэн си гугъащ а акъидэ ӏуэхум, ауэ дыхыхьэфыну къыщӏэкӏын, абдей дыкъыщытеувыӏэн. Зыгуэр упщӏэ фиӏэ? Жытӏам теухуауэ е е абы щымыщуи. Нобэ сызэрыффӏэкӏам хуэдэу дэстӏэкӏуэу сыффӏэкӏынукъым сэ. Фи еджэным теухуауэ. Аращи, фи бжыгъэм фӏыуэ кӏэрыхуну къыщӏэкӏын Тхьэм ещӏэри. Ара зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Щӏэныгъэм и хъер зылъагъун сэбэп и сэбэп зэкӏыжын Алыхьым дищӏ дунягъэкӏи ахърэткӏи. Саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, алхьамдулиллахи раббил аламин.